Dylan lukku raisk. See on nagu mingi vangu. Vaata, nii sisekoridoriga vaata siit. Tore, et nad on üritanud neid võtmeid tähistada, aga kõigile F peale kirjutada. Jaa, jaa. Valla on jõus selle. Täitsa läbi omadega seda. Meistrimehed, meistrimehed, iga nurga peal käib autode putitamine. Äge, äge. Wifi minutid, alati kuskil wifi on, siis on triljon inimest kuskil maja nurga peal istub, chillib. Sest wifi on rare siin. Ja siin on vaja selleks mingisugune... Kaart saada. Jah. Username ja password. Jah, aga kohe arsti ei saa siit. Muusik on super luks, nagu ikka jälle tundub, et siin on vähemalt vanemas kontikindis igal teisel mehel pild ikka selge ja eluaeg seda harmooniat harjutatud on, aga mis mul elevast pakub on see, et ma võtsin ühe Daiquiri ja Kert sai oma eile saamata ajanud Mojito ka ja kuna me tellime esimest korda elus jooke Havana klaabist endast, siis ma eeldaks, et nende jookide kvalit on küll tip-top. Thank you, maestro. Nii et, eks siis põhne. No millest sa meid mässisid? Täna on festival üle Havana, kelle 9 kuni 4 on hommikul. Ja mingid bändid, asjad, see oli kõrgis muusika. Et jah, trikke on igasuguseid alat võtsin, ma ütlen teile. Et iga üks üritab siin kuskile sisse meelitada, aga näiteks ongi isegi suur sült, et oi, meie ja restauranil on wifi ja siis tuled sisse ja hüppad sisse ja trikk on lihtsalt see, et teli mojito ära ja siis ürita sisse logida ja saad aru, et tegelikult ei wifi't ei ole ja öeldakse, et täna wifi ei tööta ja jääks majutuste otsimisega, aga nii, et suvaline vend tuleb tänaval ja ütleb, kus sa lähed, ütled, jah, jah, no siin pargis võib-olla on wifi, jah, et ütled suvalise venelane pargis või seal kuskil tänaval, et oi, ma lähen oma sinna kassasse ja ütleb sulle, oi, et su kõrdi kassaomanik on surnud ja mul on sul uus kodu pakkuda täna üliseks, et no täiesti siuksid igasugused absurd skeeme on siin, aga tuleb lihtsalt silmalt kõrvad lahti ja ei teise ette vaatiku alla, aga nendaga mõnus tajelda natuke, et kes viitsib, sellel on lihtne, konkreetne ei, tavaliselt nagu sellest piisab on ja krassis on mingi jalut edasi, aga nendaga taidlame, et siis ennem kui sa aru saad, on paarkend minutit kuni pool tunni läinud, et lahti nii saada on juba päris raske, kui sa juba korra lõksu oled kukkunud, käsi vesib ära. Kirjutame koju ja lette naita F-kin. Ja lamba mängu võitja olen mina. Mina sõin üle. Kerdil on veel challenge. Julge mees. Läks kohe rea vahele. Kurat, tull vana! Lamba mängu võitsin mina, saaks peale surma saanud. Ei ole. Kohe rea vahele pidama sind. Aga kõik teevad nii. Käi nagu kohalikud. Neil on experience ka sellest. Thank you.
Banco Central de Cuba. C on peal. Kasutad ka sellise Gucci või? Vaikselt tuleb see midagi. Sa võid seda teisi lõppes filmida. Ma ei võta täna kaamerat linna peale kaasa, sest me viitsi. Ma tundun liiga rikas, siin inimesed tahavad kõik mult kuradi kukki saada. Kukki ehk siis plekki. Kukki ehk siis plekki. Nii et ma panen selle kaamera ja see külm kappi ja kõik, mis peale seda tuleb, tuleb... Kõik, mis peale seda tuleb... Tuleb mobiiltelefoniga. Sain hamburgeri singi just juba, jah. Lõhn on parem kui sellel pitsal, mis meil igatahes kodus on. Maitse on ka 10 korda aitab. Võib rahul jääda. Vasti sure homme maha, kui viis oled palju rummi peale juba. Kõik poed on koolas tühjaks ostetud, saad aru, ja siin ei ole Coca-Cola, siin on Tu-Cola! Tu-Cola! Mi amigo. Ja ma läksin poodi ja tos Tu-Colas, mi amigo, ja viskab klõtsi ja buenas noches ja kogu lugu. Ja nüüd istume siin Rivieral, Kuuba Rivieral, kui ohtul koguneb kogu rahvas. Ühel pool pimedus, teisel pool tuled. Ja teeme siin aega parajaks paar tundi ja... Ja nii ongi! Raha jagub veel või? Ei jagub. Ei jagub, jah. Jube nukker oleks kriisel päeval otsas. Jaa. Elu on tegelikult jube odav, aga ise võid selle endal siin väga kubal, väga siin kiiresti, väga kalliks teha. Ainu. Taksoga juba, et paneks viieka ja nii, saab üks. Kui ajus ei ole ja ei kauple ja kuradi lihtsalt ei, lahmid, no. Siis on elu, ütleme, isegi kallim kui Eestis. Selles mõttes üks kindel point on see, et ära mine kunagi küsi, et kui palju. Jaa, see on see. On, kui... Ja oi... 700 rumm maksab 380. Selle välguga rohkem ei räägi. Ei ole midagi, pidu käib. Ja see tänavad täiesti suvalises kohas, igal pool pidu käib. Non-stop 24-7. 7. Hop. Ja Jacki autol tehti kunagi sama diil ära. Sentlis on siis järgmine. Suurt elu nägu ei ole siin, kolitakse suht mujale eeslinnadesse ööklubidesse pidutsema, aga mida on külluslikult, on mehi, kes tulevad ligi pakkud sulle marihuana, kokaina, beautiful chica. Kõike saab hea hinna hästi ka nurga pealt, nii et kui see on sinu teema, siis on tuld. Meie matkama praegu edasi, otsime fabrikade arte, kus peaks olema siis täna õhtune mõnus vibe. Mõnus vibe, muusika ja väikse salsaga. Näe, Jacki, vaata, sõber, igavene suur. Tuleb siia poole. Oh, ära eemata reis.